Azul. Ttṣawṛa-agi i d-neṭṭef di ṣṣbeḥ-is n wass-agi-nni n 22 yebrir 2024, neṭṭef-itent-id di yiwet n lḥara, ma nezmer ad tt-nsemmi akka, tajdiṭ, un nouveau quartier, anda i llan les commerces essentiels n temdint, n la nouvelle ville, tamdint tajdiṭ n Tizi Wezzu. Donc nɛedda-d syenna, ad neṭṭef ttṣawṛa-agi-nni, ur ẓriɣ ama d wagi mi qqaren ɛemyud neɣ ttxezzireɣ di leḥyuḍ bac ad d-afeɣ isem-is, la rue-agi-nni ur t-id-ufiɣ ara. D wagi ixuṣṣen di temdint n Tizi Wezzu, aṭas les rues, les quartiers, ur d-ttbinen ara yismawen-nsen i tama ar tayeḍ. J'espère ad rren lmendad ɣur-s yimḍebbren n Tizi Wezzu. Tanemmirt, ar tufat.